Tunia Pathen thu ngai dinga kigo u le nao, Pakai Jesu minin nabonun salam kahin bol e. Tulai hi mipate camp ti jong hi ahung kibol pan kit tan, mipate a ding, adeh a mipa hina a lhagao a holbe nom jing ho dingin thu kahin seigot ahin, ahinla alen aneo dingin tunia thupiu hi ingaichat u ahi jing thouvin. Ithupiu ahile, vetjui thei mipa insung tina ngaichat ti ahi. Vetjui thei mipa insung tina ngaichat. Bible mun khat hin sim inge kating, adang chu sei thotho ding ahilou le kahin sim ding jong um intin. Amasapen in Semtilbu, Genesis bung 6, chang 22, tengle bung 7, chang 1na kahin sim ding ahi. Pathen in athutheng bonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Tunaicha thusim, India gam insung tina, adeh a kol ho insung tamtah a akihoulimna diuva hung um chu October tarik 3, 2021 ni chun kum 23 phapan golhang til Aryan Khan kiti chu drug case in ahung kiman tan. Tuchana hi bail potgo ahin, ahivanga chu tuchana pot thei nailou ahi. Hiche Aryan Khan hi apa chu vannoi leiset a mi jouse het kiti le kiseikhel jep dam. Ana mi tamtah in ahet u India actor minthang pen ho lah a pang Shah Rukh Khan ahin. Ahin hiche Aryan Khan in aseidoh khat hi apa din jong anommo lheh in ahi. Ahinla adih ahi ngalin, hiche chu ipi ham itile hitia asei ahi. Kapa chu Shah Rukh Khan ahin, aboi lheh jengin, ama kamu theina din phalna kala masat angaiye, atin ahi. Tipi chu ahile, achapa hi ana kivoppi manlou, phat ana pe joulou ahina chu ahung kilang mai in ahi. Phat khat na chun achapa in apa mu nomin phalna ahol angaiyin, tun apan Arthur Road Jail a achapa muna dingin phalna ala angai kit tan ahi. Hiche tunin thu makaiya kahin seinom in ahi. Mipate, tuni phat itobang napeh uvem, nachapa nachanu koi hijongle itobang phat napeh am ti hi ngaito phat kit angai in ahi. Mipa umtah louna insunga vang chu minu in mipa hina toh akop khom jin ahi. Hitichun inneipu umlou nung hijongle Pathen phatah a nabel ho vang chu alhasam chom pouvin, lolhinna hoitah tah anei u thusim tamtah jong ijah jing u, imu jing u ahi. Tunia itup pen u chu ahile, mipa damna laina insung, mipate vetjui thei dinga kisem ding poimo dan kiseinom ahi. 1992 lai chun America gama researcher minthang tah George Barna kitipan hitihin ana sun in ahi. Kum jabi ti chu century tina ahin, kum jabi 21na ihung lutna diuva hin, inkon tina ingaichat pen u chu insunga vetjui thei ding mipa aum tei ding ahi, tin ana sun in ahi. Hiche 21st century chu ina mu tauvin, tua hi kum 21na jong ahung beigu kit ahitan ahi. Phat hi ache gangna lom lom e tilou thei ahipon, Barna in hiche ana sei lai jong chu asot behseh jong ahi naipon. Ahivang tua hi, hiche seinung chu sautah ana cheman kit tan ahi, kum 30 lhing deh chet ana cheman kit tan ahi. Ahin aman ana sei hi adihna akimu be, akimu be in. Hijeh chun tuni hin eima insung cheh gaveu hitin, mipa dinmun le mopohna ina kihil nau le asot ta ngalin, mipate camp, retreat program, seminar ijat lom inei u hitam na. Hita chun mipaten jong hiche thu hi kana ngaikha poi ti jong chu na um diu kagingcha pon ahi. I topic lah uva akiha seimun loitah chu hung hi dingin kagingcha in, mipate dinmun tengle atoh diu, amopoh nau teu ahi. Tua hi akum akum a ihung kihil u ahitan ahi. Ahile tunin mipate kikholna dingin hiche hi kadei mama jingin, tuni chate naute khanglai hiche hi ana ngaina um u ahile, nangho din jong apoimo mama khat aumin ahi. Nungah hon nangai uva ahile, O, mipa chu itobang lom lom a chu poimo ahile, ken kaji ding hi kamo nei ding ahipoi. Pathen kakidoh a, phat khat teng le kachate pa ding chu itobang kanei dem ti hi tunin nungah ho natao pan u ngai ding ahin. Teng le golhangte ho jong, pa dinmun hi tobang lom lom chu ahile, phat khat le hiche dinmun chu kahin lo ding ahi jeh chun, tuni mipa kahi masang, golhang kahi sunga hi, itobanga kei jong kakigot ding, itobanga keima kakisemtup ding ham, ti nakingaito diu. Chuchu hung ngai ding ahi jeh chun, khanglai hon jong phatah in ana ngai un lang. Teng le nuten cheina nangai uva ahile, na in neipu lhinlelna keu mu ding hilouvin, na in neipu lhahsamna namu a, alhinlelna namu ahile, nataona ding point namu bena hi dingin tuni hin ngaito le hen ti hi. Hiche jong chu nute kahin ti masahna ahi. Ahin tuni hin amasapen in, papha phabep kahin seigot ahi jing laiyin, aphalou hin sei ta dinge, vetjui theilou mipa phabep kahin sei ding. Amasapen chu koi ham itile, Lot kitipa kahin seigot ahi. Lot kiti hi sermon lhingset a jong kana seisa ahitan, Sodom lhunna lampi lekha jong kana sut ahitan, teng le a sermon jong kana sei ahitan. Hiche Lot hi itobang pa ham iti ahile, hiche ahoilouna lam hi kaha sei le, mi loi khat in, adei behseh lou ba, Lot hoina, Lot phatna, seidoh teitei agouvin, hiche a point ho jong chu, seimo jong chu ahipoi, ahivanga, hitia iga vet jeng le Lot kiti as a father, na, pa khat hina chun Lot kiti hi pa lolhing ahipon ahi. Ama hin gam akideh lhen ding lai chun Pathen dong lou hel in agam ding ana kilhen in, hichu Jordan vadung pang, hampa phatna gam, hiche chu ana kilhen in, Pathen dong lou hel in aman, hitia hi, hitin kasei jin ahi. Chunglama Pathen avepon, chunglam velouvin, amalang bou aven, leitol lam bou aven, chua chun hitia amitna, atahsa mitna bou amuna gam chu aven, chunglam lhagao mit kiti chu ana tet lou jeh chun, alhen jong chu ana kilhen khel ahi dem, tin kana sei jin ahi. Tengle ama mipa hina a inchen ahin kisem phat na hin, maicham kiti sem ding hi geldoh a anei talou abangin ahi. Hitichun Abraham toh ahung kikhen nungsang u chu navet na ahile, Lot in maicham asem e ti hi namu kha lou ding ahi. Chemala a chun athusim a imu pai jong chu ipi ham itile, Lot chun Sodom lam naiyin aponbu achon nai, achon nai ati nai. Koima nikhat na Sodom gagei lou ahi. Ol ol a kinai ji ahi, kana tisa hin. Na, hia chun aman jong Sodom hi ol ol in ahin naiyin, achai chaina chun chemun chu aga lhung tan ahi. Aga lolhing jong abange. Khopi sung upa toukhomna a, vaihomna a jong chu gapang pha hitale kilomin, chea chu alolhing e tilou thei ahipoi. Ahivangin, akhoh mama jing chu, hiche Sodom khopi aset dan hesasa ana jot ahin, Pathen in hiche Sodom khopi chu suhmang ding, hallhah ding ati, hiche phat chu alhun ding kon cha chu galhung ahitan ama hi. Ahinla potdohna dinga jong chu banchanga kaidoh ngaiyin aumin ahi. Akhoh mama khat chu vantil te hon, hiche Sodom khopi asuhset diu, asuhmang diu chu aseipeh uva, khopi sunga koi hijongle, nachapa te hihen lang, nachanu te hihen lang, koi hijongle, gahil in potdoh ding ahi tin, gahil in atiuva chun, aman chapa te aneipon, chanu anei che chu akoma um ahin. Ahinla, atupa ding te tiu te, achanu teni toh kicheng ding golhang ni akikhamsa tidam, che chu um u ahin. Hiche golhang teni koma chun agache in, kipatdoh loi lhon un, hiche khopi Pathen in asuhmang ding agati lai chun, amani chun apu ding pau hi atot ana hisah lhon in ahi. Chua chun ipi vetsah em itile, Lot hi, hiche atupa ding teni jeng jong chun, lhagao lama chun tahsanna aneipouve ti chu akimun ahi, atot ahisah uve atin ahi. Hijeh chun akam sunga konin Pathen thutah hi ana hapot joulou, ana haseidoh joulou hinte ti, tilou jeh aumpon ahi. Hiche chu dalhau te. Anina in Eli kahin seinom in. Eli chu itobang pa ham itile ama chu lhagao a chu Israel te a dinga, nam pumpi a dinga apao ahi, ajeh chu athempu ahi. Ahivang chelang chu hasei angaipon tuni, ama achate dinga pa ahina chu kahin sei ding ahin. Achate lhagao a akhoukhahna hin nasatah in alolhing poi, ana fail e ti chu akimun ahi. Alolhing lou kiti le hahpana na panga lolhing lou jong ahipoi. Aha puihoi jou lou, lhagao a ana khoukhah jou lou hi ding ahin, discipline, achate thununna, hiche hoi chu ana bol duhdah lou hi ding ahi e. Chea chun achapa teni, minsetna lenpen chu ipi ham itile, asadu nau toh, tengle numei ho chunga akhanset nau hiche chu akihasei pen chu ahi nai. Hijeh chun thempu insunga thil um ding chun amelse mama jingin, velsei kit dinga jong deimo umtah thusim chu ahi nai. Ahin agom lama kahin sei got got ahin, nikhat galmuna hiche Eli chapa teni Hophni le Phinehas chu galmuna chun ahung thi tauvin, tengle hiche thu chu ajah phatnin apa jong chu atouna kona chun alhu in tachun angongpi gu tat bongin ama jong chu ana thi tan, tengle hiche thu chu ajah jah in amounu Phinehas inneipi chu nao nei ding kon ahin, chea chu nao ahin nei tan, anao nei chu aman ana thipi tan ahi. Ahivanga hiche achapa min chu asah manin hiche chu ipi asah am itile Ichabod asan ahi. Hiche thusim hi Samuel lekhabu khatna bung 4-na chu ana sim leu chun, hiche thusim ngeimo tah le lungdon umtah hi ana kimun ahi. Min lah lah a deimo um pen Ichabod asah in, hiche Ichabod chu ipi tina ham itile Israel lah a konin Pathen loupina akitolmang tai tina ahi. Hiche chu chang 22 a imu chu ahi. Hiche ban chu ive nai le Hezekiah akimun ahi. Nadatmo am? Hiche pa lhing jou lou le pa losam lah a Hezekiah kahin koi hi datmo umtah nagel maithei. Ajeh chu eihon Hezekiah thu isei tengule apha khat iha sei kei u aume. Hiche chu ipi ham itile, Pathen in ahinkho kum 15 abelap peh e ti chu imu uvin, hiche chu iha sei jing kei u ahi. Ama thusim hi Lengte lekhabu nina bung 20 chang 1 a pat 11 ti ho, Isaiah bung 38 chang 1 a pat aban nasim leu chun tile Chronicle a jong ahung um kit in mun thum jena athusim hi um ahi. Hichea adeh a asut jong abai jep ahidem, Isaiah bung 38 chang 1-na hi camp thupi a jong pate program a ina koi jiuvin, hiche chu ipi ham itile na insung kisem tup tan ti ahi. Athu chu angei in, a Bible chang angei in thupi a ikoi jiu ahi. Ahivang hiche ahung umlo pen hi hoitah a khol le chun ahoipoi. Ajeh chu Hezekiah hi hiche phat chan a hi ama hi leng hoitah, hoitah ti chu Pathen lunglhaina jong ana hile kilom e. Ahivangin Pathen avet le Hezekiah lhasamna amun ahi. A insung aboi nai. Na, a insung hi semtup ngai in amu in, hichun nang la thi ding nahi tan, na insung kisemtup tan, ana ti nahi. Hichea Hezekiah hahkah a Pathen koma hung taona kona ahinkho kum 15 kibelap chu ahoilam ngen cha chu ina sei jiu ahi. Ahivang a thusim hi aban aban in sim le chun, aphatah in khol le chun, aphasa in aphalou ahung tamjo pai tan ahi. Athi ding kon kiti lai chun, kati chu ana thi ding kiti lai kum 15 masanga chun ana thi jo le pha jo ngap ding ham na, ti jong chu kiti nom ahi. Athi ding sa Pathen in ataona asan a, kum 15 apeh belapna chu, hiche hung kichai chun ipi mu tauvam iti ahile, Hezekiah in Pathen deilou tah in bol tai, hiche chu ipi ham. Ahaosatna jouse na, tia lenggam Israel lenggam haona loupi tah ho chu, hiche chu melmate Babylon a kona avelha a hung ho chu, hiche ho koma chun ana vetsah in, vetsah lou chamal jong anei pon na, ahaona jouse vetsah in ahile, hiche chu melmate hon akilah diu, aga vetsah hile kilom mai tan tia chun melmaten hiche jouse chu ana lahpeh tauvin ahi ti chu imu uvin ahi. Themgao Isaiah mangcha a Pathen in apeldoh lou hel ding khohtah in asei tan. Athil jouse kichomnam ding, ahinsa achapate phabep kikaimang ding ti ho phatah in ahin seipeh tan ahi. Ahincha ama thusim a achaina melsetah chu hiche hi ahi. Hiche thu ho ajah a hi Hezekiah donbutna hi akhoh lheh jengin ahi. Hitia adonbut chu Lengte lekhabu nina bung 20 chang 19 chu ana sim le chin, keima khanga cham alen pou le ipi aphamo hiding ham ti lom lom in adonbut in ahi. Kagel le Pathen in adalha mi khat kamsoh hile akilom leuvin ahi. Ama bantah a leng hung hiding achapa Manasseh din lainat aum val in ahi. Hichun hitobang Manasseh in hitobang pa ana nei hi akhoh lheh jengin ahi. Gamsunga dinga leng phatah ahi, ahivang pa ahina chun Hezekiah hatah in ana fail in ahi ti chu imu uvin ahi. Tunin aphalou a kahin pat ahin, ahinla apha a kachai nom jeh ahi. Vetjui dinga pha, mi phabep ana ve kit u hite. Mi thum kahin lhengdoh e. Noah, ajo Bible chang simnau chu. Khang gilou tah lah a kimudoh mipa Noah hi, midih nahi ti kamudoh tai Pathen ana ti. Tuni chan a vetjui dinga iseidoh jing u Noah chu ahi. Ama khang hi mi gitlou behseh jeh a Pathen in suhmang agot, mihem kasem hi kakisih e, Pathen ana ti, hitobang phat chu ana hi. Ahin hiti hin i Bible a chun akimu in, hichun Pathen mitvet in leiset asegam tan, pumhatna kinona jeng adim tan ahi. Pathen in jong leiset chu aven ahile, vetan asegam hel tai. Ajeh chu leiset chunga tahsa mihem jousen lam ajot khel gam tauvin ahi, akiti lom lom in ahi. Bung 6, chang 11, 12 ahi. Hiche isim a ahile eiho khang toh hung kibang ding, ahung bang jin na, anommo lheh in ahi. Eiho jong pan ilah lou ahile, hiche phat hi ihung lhun na diu gamla lou ahi. Noah jong hiti chun abol in akiti tan na. Chang 22 na chun, Noah jong hiti chun abol in, Pathen in bol in tia athupeh chengse chu abonchan abol bukim soh tai, ti hi kimelchih u hite. Bung 6 chang 22 chu ahi. Noah bol dinga thu kipeh chu ipi ham, kong innei khat kisah in ati in ahi. Hiche kong innei asah ding hi dan thum jen hiding ahin, tengle asao lam chu feet 300, tengle tong 300, amaho khang a tong a kisim ahin. Asao lam na hiche kong lentah, kong innei asah ding chu, asao lam chu tong 300, tengle avai lam chu tong 50, feet 50 jong len lheh ding ahin, tong 50 kiti ahin na, tong 50, tengle atun lam atin asan lam chu tong 30 ahi kit in ahi. Tengle hiche sahna ding hi, alha a kisim jong ahipon, kum khat kum ni kisim jong ahipon, akiseina chun akum hi atam lama, aseinau chun kum 120 ho hiding agingchauvin, kum 70 ho hiding agingchauvin, ahipi chu jongle asot lheh jengin ahi. Noah Pathen atahsanna vel tamtah kitestna jong hiding kangaito in, tengle athohhatna vel tamtah kitestna jong hin kagel in, tengle achate jong apa thu amannau hi atestnau thupi tah jong hiding kangaito in ahi. Noah chate chapa thum anei in, Noah chate thu ngaidan hi kidang tho e. Tengle ama ji anei cheh tauvin tia chun Noah hin mou thum jong anei tina ahi. Tulai imou teu abah ahile, a inneipu teu tilsa thei jong chu khat beh um le kilom. Ahivang Noah mou te hi, a inneipu teu tilsa jong khat cha um le kilom poi na. Hoitah pa cha hoa kitho uva, a inko kitho uva ta chu mi tamtah agoi jiu jong chu hiding ahin na. Amaho keuva chu ajo lou diu ahin, jeh chu mi jong agoi jiu diu ahi. Keiho neo lai Pathen thu sei ho hin themkhat khat ana bel a um jin. Ajeh chu Bible kahin sim thei phat na kahol le um poi. Hiche chu ipi ham tile Noah kong innei sahna hi akhote ho hin sum ahung kilo jiuvin, sun le sum ahin lo jiuvin, jan le akong sunga chu aga tha jiu pou atiuvin, hiche chu akibelap ahitai na. Hiche ineo lai Pathen thu ijah ho hi akibelap chu ana tam lheh jengin ahi. Bible in sim thei phat na, eiho le imu jou lou hi aum lhel lhul in ahi. Ipi jongle Pathen thu sei masa ho hin mi ngainom nom dinga chu ana koilut be be u khat aham kati nom in ahi na. Ipi chu jongle, hitobang chun thohhat tah in a inko uva pangkhom a tah chu pan alah uva, min anuisat ji diu, min a-eulau ji diu, ahiloule min ipi ham, totnomna diu abol diu ginchat um in ahi, ajeh chu atui lou umlou. Loktak dil pang ho a khu gabol le aji khat aum in a. Ahiloule Brahmaputra vadung toh kinaicha khat a gakibol di hi, hiche kong in nei chu sah di jongle akilom in ahivanga, hitobang la vadung jong aumpon, dil jong aumpon. Na, along, akong in nei atuh nau hi, hitobang chu ahin, ahinla tahsan ahin, na Noah chun tahsan ahin, Pathen sei chu tahsan lel lou hile hiche chun pan ahin la ahi. Pate kom kasei jin ahi, Noah hi achaten ipi jeh a thu angai u ham itil aman vana apa Pathen thu angai kati ahi na. Noah in vana apa Pathen thu angai jeh chun ama chaten ama thu angai u ahi kati jin ahi. Hiche chu kamu dan ahin, thanop jong umin, kipapi jong umin ahi. Hiche result chu ahung um tai, hiche chu bung 7 chang 1 na chun. Hiche kong in nei ahin sah jou a chun, bung 6 chang 22 a chu thil khat imelchih diu chu, hitin akisun in ahi. Noah jong hiti chun abol in ahi. Pathen in bol in tia athupeh chengse chu abonchan abol bukim soh tai. Hiche ban chu ipi mu tam tile bung 7 na. Na, hiche bung 7 na. Bung 6 chang 22 ana umlou hile, bung 7 chang 1 hi um theilou ding ahi. Athu chu. Na, hiche chu ipi ham tile, chujouvin Pakai Noah jah a, na insung mi toh nabonchauvin kong sunga lut tan. Ajeh chu hiche khang mite lah a, kamitmun midih nahi ti kamu tai, ati nai na. Hiche chu hi, nikhat hitan kalunga ahung umin. Noah vang hin kong in nei chu aman asah ahi. Chua asah jou chun lut ding akiti le abon u alut soh hel jeng un ahi. Eiho khang vang hi, hitai kagel chu. Eiho umchanpi ivet le, Pathen in kong in nei chu sahsan ti chu ready made na, ready made in eipe jongle alut lou ding akitam lheh in ahi. Hiche hettheina chu ipi ham, Pathen in tunia hi kong in nei sa ding eiti tapoi. Ahuhhingna chu aman bol jousa offer eibol ahitan, i Pakai Jesun thingpel chunga a-o nei jouse ahung pengdoh abang e, na, akichai tai, tin ahung pengdoh in ahi. Akichai tai. Ipi seina ham? Mihem chate kihuhhingna dinga chu ama hung kipe ahin. Hiche natong dinga chu hung ahin. Hiche thingpel chunga chun athoh ding jouse thoh molso tan. Ka Pathen, ka Pathen, ibola neilhai tam tin peng loi loi in. Chua chun eiho chonsetna jouse ahin pu jou phat chun, aman abol jouse chu achai tai ti het jeh chun, ahi, oging tah hung kikoudoh ahi, akichai tai tin hung pengdoh. Ahivangin tunin, hiche Pathen in achapa Jesu Christa a atoh jousa, i Pakai Jesun akichai tai tia atoh jou, aphondohsa huhhingna chu tua offer eibol ahi, ahivang tuni chana hi asang lou. Tamtah akium nalai, hiche ho chu koi i diuvem itile, Noah khanga hiche michonse ho dinmuna chu tuni mi tamtah i um nalai uve ti hi akimun ahi. Ahin tuni thupi tah a kahin seinom chu ahile, Noah mipa kipapi umtah, tuni chana 21st century a mihemte dinga ivet jui diu um jing jeng nalai. Ama chu le Genesis bung 6 bung 7 na lam mi hita. Ti chu Genesis kati le chu khanglui mong mong ta na. Hiche khanglui laiya mipa kiti chu tuni a eiho vet jui thei dinga chun 21st century a hin tuni ama hi vet jui thei dingin inei u ahi. Hiche chu vet jui u tiuvin, pate, tunia vet jui thei pa dingin kisem leu hen ti ikitem u ahi. Anina chun Abraham kahin seinom in. Abraham kahin sei got hi, ama thusim dang dang le lhagao a adinmun te ho le, lhagao ipau ahinau te le dang dang gamlen tah homa kahin sei got ahipon. Isaac a dinga itobang pa ham ti kahin seinom ahi. Vannoiya mihem hon thum hon pa anei u ahi ti chu ihetsa uve. Juda hon la pa in anei un, Muslim hon la pa in anei un, chule eiho Christian jousen la tahsan a ipa u ahi tin, Pa inei kit u ahi na. Che nam jouse pa ahi nai tunin che chu koi lha ta diu tin. Tuni kahin seinom chu le amani pa cha Isaac a ding itobang pa hi ham ti iga vet diu idei u ahi. Tehse nunga cha kiti chu, itobang lom lom in a-it tadem na, itobang lom lom in ahomtho in, itobang lom lom in angailu in, itobang lom lom in adem tadem na, ti ho chu, tunin ga sei jeng thei ahi. Sottah, a-inneipi Sarah in nao anei lou, chinga ahi tah jeh chun, a-inneipi Sarah gon dungjui chun, asohnu Hagar toh chapa khat ahin nei un ahi, ahivang chu Pathen in apom naisai pon. Athutep molsona ding le guilhunna dinga chun che Ishmael chu Pathen in asang pon. Hijeh chun Sarah mama nao ahin nei kit ding chu Pathen in ahin gonpeh in cha chun Sarah tehse hi nunga chun cha anei in, cha chun Abraham jong chu tehse pu mong mong chu ana hi tan ahi. Ahin, hitobang lom lom a a-it ding Isaac chu hung khangdoh pan pan ahi in. Chelai tah hin, Pathen a kona thu kidang tah ahung lhung tan ahi. Pathen aw chu hiche ahi, na ngailut tah na chapa, chang khat seh ati kit in, ana, hoitah, English jong ve leu chun, your son, your only son, tin, asei chen mama in, na ngailut tah na chapa, na chapa chang khat seh, Isaac chu puiyin lang, Moria gam a chen, keiman kahin kopi ding mol sang khat pen chunga, ama chu pumgo thilto din, gatohdoh tan, ti hi chu athu hung lhung chu. Semtilbu a che chu imu ahi. Bung 22 chang 2. Pa thungai Abraham in kidang sa lheh ding ahi. Pathen thu vang chu abul a pat ahin ngai ahi na. Bung 12 ivet na ahile, na chipite, na insung, na gam hin dalhan, ati na. Hiche chu thu ahin ngai pai jeng e. Abraham hinkho hi thungaina hung kipan ahi. Ahin hiche a hin kidang tah in adatmo ding chu Pathen a koma ahin seipeh tan, na chapa, na chapa chang khat neisun chu chu puiyin ati na. Achapa Isaac toh, asote toh, ache tauvin, inneipi jong ahil poi, hiche numei ho gahil di jat jong ahipon, hil popo le, aboldoh lou ding chu akihet thou ding kagingcha in ahi. Mun khat a, asote adalha ta, adalha in, achapa Isaac bou toh, molsang lama akaltou tauvin ahi. Achapa koisan khu anopmo ding dan. He pa, thing la umin, mei la umin, akelngoi ding hoiya um am ati. Pathen in ngaito nante, the Lord will provide. Tuchan a idei mama jong Jehovah Jireh, Jireh tilou jong kiumin. Jehovah Jireh, the Lord will provide, ti adonbutna chu ahi. Ahivangin hiche adonbut laiyin Abraham hi kagel le, alungthim jong hi boi lheh thou din kagingcha in, aseidoh jong hi ahet toh hetlou toh aum dem hiche vang chu ihepouvin a, ahivang jong alungthim hi boi lheh dingin kagingcha in ahi. Ahinla, hiti chun apa chauvin, mol chung chu alhung tauvin, Abraham in achapa toh, amaicham, pumgo thilto abolna diu maicham chu song ahin tengkhom un. Hiche chung chun thinglom apoh chu achunga ahin koi un. Chuche chun Isaac khutcha chu ahin la in ahin khit tan ahi. Isaac in ipi agel dem? Ajou a chun, he pa, akelngoi ding le ana ti ahin, Pathen ngaito nante ati hin, ahin tun achapa khut ahin khit tan ahi. Chuche chun Isaac in hetante, o kate, kei hi akelngoi ding chu kahi ti chu akihet ahitai. Na ngaito kha am, Isaac hi lhaimang go le Abraham in adel phah talou ding ahi. Phat tah a, apa a kona jamdoh thei mama ahitai, kitomdoh thei ahitai, ahivang kitom pon ahi. Hichun anung, khonung lama, amani pacha hi Pathen le Chapa Jesu Christa tekahna jong ana kiman hi akidang pon ahi. Isaac jong chu ahung kido tan ahi. Pathen in Abraham khongai tan, atin. Athungai chu Pathen amu tah jeh chun khongai tan, atin. Asah langa chun kelngoi chal khat aumin, hiche chu ala tauvin agom lam kahin sei. Pumgo thilto chun hiche kelngoi chu, kelngoi chal chu ahin go tauvin ahi. Pacha vang kile kit lai chun iti kipah diu hitam? Akipahna diu thil ni, thu ni um e kati chu ken. Nana mu am, thu ni um din kagingchai. Akipahnau athu khatna chu ahile, Isaac athi ding lai hung hing kit na hung kile kit thei u chu iti kipa diu tam. Anina chun, agil jo kipana kati mai ken, agil jo kipana chu ipi ham, Pathen thu kana ngai uve. Abraham in Pathen thu angai, Isaac in jong hiche Pathen jal a chu apa thu angai na. Hita chu thu ngai a, hiche te sang penpen kitam e, hiche kalval a te sang chu um talou ve. Hiche te sang penpen chu apa chauva ahung pass uve tiu te na. Hiche pa, hi, apa sitna u iti kipa diu tam. Isaac ahin kit na, athi ding lai hung hing chu kipa um e, hiche chu kipana thu khat nai. Akipana gil jo chu Pathen thu kana ngai uve na. Pathen thu kangai uve ti hi Abraham dinga chu alungsunga kipana iti bang aum tadem. Isaac vang chu akum jong lhom nalai e, a understanding jong chu, apa a toh bang nailou de, ahivang ahetna khamkham vang kipa intin, Abraham vang chu iti kipa ding tam na. O, Pathen in banga test eibol a, a test sang penpen, hiche jong chu kachai tai na, hiche jong chu kachai tai ti, Abraham akipana ding tah chu hiche chu hiding ahi. Athumna din Joshua in sei katin. Camp khat a tunaicha chu thu kasei le, Joshua thu kasei ding lai hin, inko jat chom chom li hoi phat khat khat le kasei doh jin, lekhabu jong kana sutsa hin, hiche camp a kache nauva kalunga hung kilang chu Joshua family hi, tulai eiho car ho ichoh teng ule na, a car chu amin khat hijongle, model li ham um ve to na. Bolero khat nachoh jongle top model um intin, car ipi pen tah ham na, nachoh jongle top model um ve ta. Hiche top model kiti chu family a kavet teng le Joshua hi top model, Joshua inko hi top model ahi kati nahi. Car ho vang chu ihet cheh un na, best, BASE, ahoi pen tina hilou. Abul pen, anem pen na, anem pen, model nem pen aumin, abana umin, abana umin, abana umin ahi. Hiche atopna chu top model kiti nahi. I Bible a jong chu family jat chom chom kana khen in, inko, insung kim a, damun a kimsoh ding ti loi khat kaumsah in, hiche chu mi haopa le asopi pasal nga ho. Tengle insung kikhen thang, hiche chu ajouva kisei Lot le a insung na, atupa ding teni Sodom khopia kavam tau. A inneipi lamkah lah a chisung hung soh ta, adalhau ngai. Tachu thum chu kidalha ta tina ahi. Achanu teni toh ama asoh chau, hiche jong chu athusim u achaina lang chu ahoimo in, tuni sei jong sei dau tin. Athusim chainau jong hoimo tah ahi. Hiche chu a model nina ahin, athumna chule Noah ajouva isei ma chu ahi. Noah le insung ahile, insung kimsoh in sohchana konga alut soh in ahi. Job jong kasei jin a, insung kima, huhhingna a lut soh, tia chu ahi. Tua a top model chule Joshua. Kei le ka insung miten Pakai kin kabol diu ahi. Na, hiche hi Joshua in hoilai asei ham itile, Israel te pate ho ana kou khom ahi. Phungtina Israel pate jouse akou khom a, atam ding dan u na. Chuche chu aman, amaho chu hiti hin chouna ana bol in ahi. Hitia Bible a chun imu uvin, bung 24, chang 15 chun, namit ven uva, Pakai kin bol ding chu pha nasah lou hel uva ahile, ipi pentah kin bol a napan diu ham, tunin kilhen jeng un, luipi gal a napu ho, napa ho, nahou Pathen lim semthu ho, nahou diu ham. Nachennau gamsung Amor mite Pathen lim semthu ho joh nahou diu ham. Kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol diu ahi, ana tin ahi. Tunia cha kan lahdoh nom chu, Israel te lamkaipu hina jong kasei got ahipon, commander hina jong kasei got ahipon, kasei nom pen tah chu mipa khat ahina Joshua in a insung mi Pakai kin bol dinga ana semto hina athupi mama ahi. Hijeh a chun mipa khat hina Joshua pa anei achate hi iti vangphat u hitam. Huhhingna a apuilut ding, apuilut ding pa anei u go hilouvin, Pakai kin bolna a alamkai diu pa anei u ahi. Mipa kipehna jui ding kiti chu chate dia lungmon um ahi. Neo a pat apau Pakai natoh hin, apau Pakai natoh hin mu jing. Chate chu anunnom ahiuve kati ahi. Amu jing u chu ahin jui diu ahi. Sapten lekhabu jong kana sun tan. Sapten hitia ana sei jiuvin, cha ijat ham nanei ahile, alah a chu Kelngoi vom jong um maithei ahi, atiu in, chu kelngoi vom ati chu thu ngailou jep tina ahi. Akoi chu hijongle na, akoi chu hijongle, apa u la na jui lampi uva chu amu thotho hi. Chu chu ken ta kana sut ahi. Nadam laiyin ajui thei diu hinkho musah inlang, nathi nung tengle ajui thei diu khonung dalha peh in. Na, chu chu mipa nahina, nabol teitei ding poimo ahi. Nadam laiya ajui thei diu, avet jui thei diu hinkho, na, nadam laiyin avet jui thei diu hinkho musah inlang, nathi nung tengle ajui thei diu khonung dalha peh in ti chu. Chu chu tunia ikitilkhou nomnau chu ahi. Kachaina mong mong din, chapa ni in, mi chom chom ahive, he jong kihe pouvinte, ahivang a lekha sun u hi, gave u hite, apha khat le aphalou khat, aphalou hin sim masa nge. Chu chu koi ham itile, nidang laiya India sunga jong ana minthang mama jeng, ase lama na, ase lama minthang mama jeng, case tamtah nei, bolse tamtah neipa, Charles Sobhraj kitipa chu India sottah ana tang ahin, athusim jong ichana, itobanga kichai ham jong chu kahe tapoi. Ahin aman phat khat lai chun, hiche hi apa lekha athotna chu ahi. Hitia, ama sut bang banga eipao a kahin ledoh ahi. Nangma kapa nana hi hi vangset umtah ahi. Ipi jeh inem? Ajeh chu mipa khat chun achapa chu akhonung ding, kisem dinga kithopi ding amopohna ahi. Nang nahile, temple a natao jin, hinla, nase le pha hetna gihtah toh na um in ahi. Chapa khat nanei in, ahinla nadonse poi. Uicha sanga jong dinmun sejon nadalha tan, gancha lah a anem pen sanga jong nemjon nei nadalhan ahi. Nanga kona kamu, kanei den ding umsun chu kamin dinga neina peh bou hi ahitai. Nang kahin ngailutna vang aum jing nalaiyin akhoh lheh e. Hinla, hiche jong chu suhmil tei ding kagot ahi, kapa nahi tapoi. Kahin koidoh nahitai. Nahaona chu nomtah in mangin lang, anom thei penin umtan. Kei kahile niseh a changlhah pheng khat le tuidap khon khat kamu jing nai. Hichu kaneisun ahi. Hichu kei din gou manlu tah ahi. Ajeh chu hichun eisuhat jingin, katup molsona dingin thahatna eipe jingin ahi, ana tin ahi. Chapa khat in apa lekha athot ahi. Hiche sanga, hiche toh kilebul ti joute, ahoi ahoi lekha thot khat umin. Hiche chu Larry Howland kitipa in ana sut. Christian pa ti la banga apa chungchang ana sut ahi. Hitia asut ahi. Christian pa kanei kakipah e. Eigelkhoh in, eikhoto in, eingailui. Angailutna khut le a-onem tah chu kageldoh jinge. Nachonchan chu keima chonchan a abeh den in, nathilpeh loupi pen chu ahi. Athua neihilna cheng sangin kamu thei ding vetjui thei neimusah ho chu nanga konin tamtah kasimdoh e. Kei dingin lamkai nahin, kalhunna ding bimun phatah neivetsah e. Pathen in pa lah lah a aphapen eina lhenpeh nahi e. Hitobanga pa pha lhomcha lah a khat nahi. Hijeh chun Pathen koma hiche kathum ahi. Kapa bangin neisemin ti hi. Kapa bangin neisemin. Chapa vangphatah hon chuchu asei thei diu ahin. Tunin mipate jouse hoitah in kikhol u hitin. Hiche kikholnan mang leuvin inom un ahi. Pathen in athutheng bonchauva din phatthei eiboh pi tauhen.